Յանուն Հօր եւ Որդւոյ եւ Հոգւոյն Սրբոյ, ամէն։ Արհիապատիւ գերապայծառ Տէր, սիրելի եւ պատուական հաւատացեալներ։ Ծառը մենք կը ճանչնանք ինչէն, իր պտուղներէն։ Եւ որ ծառի մը կը նայինք, կը սկսինք հասկնալ իր պտուղներէն, թէ այս ինչ ծառ է։ Եւ որ մէկ ծառերու ճիւղերուն կը պատկանի։ Նոյնպէս ալ պատահեցաւ Նիկոդեմոսին հետ, եւ որ տեսաւ Քրիստոսը, եւ տեսաւ իր գործերը, թէ ինչպէս կ'ընթանային, հասկցաւ, թէ այս Քրիստոսը, այս Յիսուսը իր գործերը պիտի չըլլային, եթէ Աստուած իր հետ չըլլար, որովհետեւ այդ պտուղները, որ իր գործերէն կ'ելլէին, այդ պտուղները ցոյց կու տային Աստուծոյ ներկայութիւնը անոր մէջ։ Անոր համար ուզեց, որ իր կեանքի մէջ նաեւ ան լոյս մը տեսնել։ Նիկոդեմոս գնաց Քրիստոսին քով ե՞րբ, գիշերուայ ընթացքին, երբ արդէն ամէն տեղ մութ էր։ Ուզեց իր քովը երթալ, որպէսզի տեսնէ, որպէսզի կարողանայ նոր լոյս մը ունենալ։ Ես գիտեմ, որ դուն, Աստուած քու հետդ է, որովհետեւ ինչ որ դուն կը կատարես, անկարելի է, որ մարդ կարողանայ կատարել, եթէ Աստուած իր հետ չըլլար։ Քրիստոս իրեն ըսաւ. «Եթէ դուն ալ կ'ուզես նոյնպէս ըլլալ, դուն որ Իսրայէլի վարդապետ ես, հրեաներուն կը դասաւանդես, պէտք է որ նորէն վերածնիս, բայց երկնքէն եւ ոչ թէ երկրէն։ Պէտք է վերածնիս Սուրբ Հոգիէն եւ ջուրէն, որպէսզի հասկնաս, թէ ինչ կը նշանակէ Աստուծոյ արքայութեան մէջ ըլլալ»։ Եւ այսպիսով է, որ Քրիստոս կը ճանչնար մարդոց սրտերը, որովհետեւ իրենց պտուղներէն կարող էր ճանչնալ, թէ իրենք որ մէկ պտուղները կու տան եւ որ մէկ ծառերէն իրենք կը սնուին։ Նոյնպէս ալ, սիրելիներ, մեր կեանքի մէջ կը պատահի։ Մենք ալ կը փնտռենք։ Մեր կեանքի մէջ կը փնտռենք լոյս մը, որ կարողանանք հասկնալ ինչպէս պիտի ընթանայ մեր կեանքը։ Մենք ալ կը փնտռենք նոր ձայն մը, որ հասկնանք եւ ընդունինք, թէ ուրտեղէն պէտք է քալենք։ Մենք ալ քանի քանի խաւարներէն անցեր ենք, քանի քանի գիշերներ անցուցած ենք մութին մէջ եւ Աստուծոյ աղօթելով հարցուցած ենք. «Ի՞նչ պէտք է ընեմ։ Ի՞նչ պէտք է ընեմ, որ կարողանամ քեզի պէս ըլլալ»։ Եւ հոն է սխալ հարցումը։ Որովհետեւ Քրիստոս չ'ուզեր, որ ես իմ ուժերովս փոխուիմ, այլ կ'ուզէ, որ ինքը ինծի փոխէ։ Եւ ասի չի կրնար պատահիլ, եթէ ես չկարողանամ նորէն վերածնիլ։ Ո՞ւր։ Մութին մէջ, այդ աղօթքին մէջ, կարողանամ այդ նշոյլը լոյսին ընդունիլ եւ անորմէ վերջ կարողանամ իմ կեանքս շարունակել։ Հոն է, որ հոգին կը սկսի վերածնունդ մը ապրիլ, սիրելիներ։ Եւ որ մենք ընդունեցանք մկրտութիւնը, այն ժամանակն է, երբ Քրիստոս մեզ լուաց մեր մեղքերէն, մեզ իր հետը անցուց այդ ճանապարհի խաչէն, խաչի ճանապարհէն, որպէսզի կարողանանք ամէն օր իր հետ քալելով հասնինք դէպի մեր մեղքերուն մահը եւ իր հետ յարութիւն առնենք։ Այսօր մենք բոլորս ալ մկրտուած ենք։ Մենք ստացանք մկրտութեան ատեն այդ լոյսը, որ մեզի տրուեցաւ, որն է մեր հաւատքը։ Արդեօք դեռ այդ լոյսը վառե՞ր ենք։ Արդեօք դեռ ես կը հաւատա՞մ։ Արդեօք դեռ այդ հաւատքը, որ Աստուած իմ մէջս դրաւ, վառած եմ իմ աղօթքով, դեռ կը վառի Աստուծոյ խօսքով կամ իմ կամքովս։ Հոն է, որ փոփոխութիւնը պիտի կատարուի, սիրելիներ։ Երբ իւրաքանչիւրս այդ մութի մէջ ետ մտնելով, Քրիստոսի յարութիւնը ետ ապրելով, պիտի հասկնայ, որ իր կեանքի լոյսը եւ իր կեանքի փարոսը Աստուծոյ խօսքն է եւ ոչ թէ իր կամքը։ Եւ այն ժամանակ պիտի հասկնայ, թէ ինքը ուրտեղէն պիտի ընթանայ, որպէսզի Քրիստոս իր մէջ նոր սիրտ մը նորոգէ եւ կարողանայ այդ նոր սիրտով նոր պտուղներ տայ, որ հաճելի են թէ մարդոց եւ թէ Աստուծոյ, եւ կարող են վկայել, թէ որ մէկ ծառէն ան կը սնուի ամէն։